Шупашкарти иккӗмӗш шкула республикӑри ҫамрӑк тӗпчевҫӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Унта регион шайӗнчи конкурс иртрӗ. Хальхи вӑхӑтра шкулта вӗренекенсем мӗн тӗпчеме юратаҫҫӗ? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Говорит, показывает Москва. Так, так, толкай, толкай, говори, говори. Конкурса пурӗ 165 ача хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кашнин ӗҫӗ хӑйне евӗрлӗ. Лена Новоселова, сӑмахран, конкурса питӗ тӗплӗ хатӗрленнӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле вӑл сакӑр уйӑх хушши кашни ир шӳтернӗ вӑрӑ ҫинӗ. Ҫак апата ҫинӗ май ҫемье сывлӑхӗ ҫирӗпленнине асӑрхарӑмӑр, тет вӑл. Ҫамрӑксен ӑс-тӑнне, шухӑшлавне хаклама аслӑ шкулсенче вӗрентекенсем килнӗ. Пӗрремӗш тур иртнӗ хыҫҫӑн тӗпчевҫӗсем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Шкул ачисем хӑйсен пултарулӑхне уҫӑмлӑрах кӑтартас тесе тем тума та хатӗр иккен. Хӑшӗ-пӗри гигрометр ҫиппинчен парик ӑсталаса тӑхӑннӑ. Леша Шумов вара хӗвел пайӑркисемпе ӗҫлекен батарейӑсем хатӗрленӗ. Ку енӗпе ӑна физика предметне вӗрентекен пулӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Мария Шоклева, Сергей Рябчиков.